Bhâkal toron partolonganna Allah Ta'ala. Bhâkal toron ampunna Allah Ta'ala. Kan ghânèka. Mon nèka èkalakon. Sabhâligghâ, odi' neng alam dhunnya. Mon ta' alako pangabdiyân, bhâkal toron sèksana Allah Ta'ala. Toron neng alam dhunnya, lebbi-lebbi neng akhèrat. Dhâddhi, seluruh nabi-nabi saghâmè karo ta' kalowar dâri pangabdiyân. Bân sadhâjâ ulama. Ka'dimma conto, "Ni'mal abdu innahu awwab." "Subhanalladzi asra bi abdihi." Ta' kalowar, kan? Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya mon ta' maraktèkaghi pangabdiyân, sèra bhâi. Tamba arè, tamba arè, tamba ghellâ'. Tamba sala, bânnè tamba bhuru. Mon ta' maraktèkaghi pangabdiyân. Dhâddhi, butir-butir pangabdiyân ini sangat banyak. Di antara buwâ-buwâ dâri pangabdiyân, èpadhângngaghi dâri Allah Ta'ala, èdhâna sala bhâdhân. Bânnya' buwâna pangabdiyân. Èpanganalè kaodi'ân akhèrat sè saongghuna. Èpanganalè kaèna'an dhunnya sè saongghuna. Buwâna pangabdiyân. Dhâddhi, mon terro onènga sampèyan, mon terro onènga sampèyan ka kabâdâ'ânna sampèyan, kodhu ètanya'aghi. Engko' rèya apa alako pangabdiyân apa enjâ'? Tanya'aghi. Tandhâ-tandhâna alako pangabdiyân, kaodi'ân akhèrat, onèng sè èpaonèng dâri Allah Ta'ala sè saongghuna. Bânnè mèmpè, èpanganalè kaodi'ân akhèrat sè saongghuna. Nèka buwâ dâri pangabdiyân. Kalakowan bhâghus ta' nakal. Nèka buwâna dâri pangabdiyân. Bânnya' buwâna. Ngarasaè sennengnga ibâdâ. Nèka buwâ dâri pangabdiyân. Selalu nganalè kasala'anna abâ'. Ta' nganalè kasala'anna orèng. Nèka buwâ dâri pangabdiyân. Ghi' jhâreng ta' èpraktèkaghi, dhâddhi bânnya' orèng pangabdiyân. Ma' maraktèkaghi jhâreng ta' tao. Dhâddhi, masalah pangabdiyân nèka ujung-ujungnga di antarana maraktèkaghi jhâlân karohanian. Dhâddhi, sè pas ngartè sè lu-bellu'an pangabdiyân, kodhu bangkit rohani. Mon nafsona bangkit, apa atèna sè bangkit, ta' ngartè lu-bellu'an pangabdiyân. Kasimpulan, èpabânnya' ghi' maca shalawat, jâgâ pegghâ' sèyang malem. Malè èpaonèng dâri Allah Ta'ala kasala'anna abâ'. Malè èbukka' dâri Allah Ta'ala kasala'anna abâ'. Lèbât dâri Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, carana mokka' kasala'an. Mayoritas orèng odi' neng alam dhunnya ta' èpakanalè kasala'anna abâ'. Tandhâ-tandhâna orèng nèka ta' kanalè kasala'anna abâ', nakal ka ibâdâ. Berarti ta' kanalè kasala'anna abâ'. Dhâddhi, torè sakabbhiyânna sabbhân arè, sabbhân arè sè èkalakon nèka jhâ' kalowar dâri pangabdiyân. Lè butir-butir neng ka'dinto kan masalah pangabdiyân nèka. Aghi, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Ta' bisa ngeterrapaghi ghânèka gara-gara ta' onèng.